Anggota DPRD Banjarmasin meninjau bangunan nang berdiri di area Terminal Pasar Antasari, Banjarmasin Tengah, lantaran menjadi keluhan warga wayah menyampaikan orasinya beberapa waktu lalu. Sehingga instansi terkait pun diminta untuk membongkar bangunan nang telah dijadikan kios tersebut wan dikembalikan fungsinya menjadi fasilitas umum. Anggota DPRD Banjarmasin meninjau bangunan nang berdiri di area Terminal Pasar Antasari, Banjarmasin Tengah, lantaran menjadi keluhan warga wayah menyampaikan orasinya beberapa waktu lalu. Dan menggunakan bus rombongan anggota dewan dengan mendidampingi instansi terkait menuju ke kawasan area Terminal Pasar Antasari, Banjarmasin Tengah, tengah hari Selasa 17 September 2019. Salah seorang sopir angkot, Aril, wayah ditakuni Prima TV, mengaku sangat terganggu dengan adanya bangunan kios di ruang tunggu halte Pasar Sentra Antasari ini. Aril pun meminta wadah tersebut dikembalikan ke asalnya, yaitu menjadi wadah penumpang menunggu angkot. Ini kan berarti nyaman gitu nah. Ya, penumpang datang nyaman lah. Kelihatan tuh nah, terlindung kan. Tapi adanya ini betul dilindung gitu nah. Oh, iyalah. Lindung, penumpang begitu melihat berarti bisa liwat, bisa kada ke situ lagi gitu. Ada mulai taksi kan. Iya. Kira kada ada kah taksi bila tertutup ini, Pak? Dia kan dia ada gangguan lah kayak itu nah. Lawas lah pas ada bangunan ini, Pak. Biasanya berapa ya? 3 bulanan lebih tuh lah. Biasanya adanya perubahan, perubahannya. Pernah menyuarakan lah. Ada pernah. Kan ini kada wewenang apa ngambil ya. Cuma kan kita taksi, jadi pengatur taksi. Jadi kada kawa kan diam aja kalau tersalah itu nah. Jadi diskon. Sepadih sepadihnya kan. Padahal ini kesan duduk penumpang kah apa? Nah, mulainya. Mulainya seperti itu, Pak. Nah, seperti itu nah. Oh. Nah, itu tahu-tahunya ada bangunan ini kan. Kalau di sini, Pak, enak nah digeser ke sini kan. Iya. Kalau harapan pian pang harusnya nih kayak bagaimana, Pak? Harapan kami ini kan maunya asal semula pulang, Pak. Kembalikan lagi. Nah, itulah. Ketua Sementara DPRD Banjarmasin, Hari Wijaya, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan meminta instansi terkait untuk membongkar bangunan yang telah dijadikan kios tersebut wan dikembalikan fungsinya menjadi fasilitas umum. Namun politisi Partai Amanat Nasional ini meminta instansi terkait untuk mengambil kebijakan. Jika bangunan kios tersebut nantinya dibongkar, maka ujar Hari Wijaya, instansi terkait wajib memperhatikan pedagang yang telah menempati kios itu. Kalau bicara itu aturan, memang itu tidak ada dasar hukumnya lah untuk pembuatan atau pengolahan kios ini. Jadi kita minta untuk pemerintah kota segera mungkin itu untuk menindaklanjutinya supaya jangan sampai ini jadi permasalahannya berkepanjangan. Karena kalau memang aturan apa, bangunan ini tidak ada dasar hukumnya, kita minta dibongkar atau dialokasi yang istilahnya warga yang berjualan di sini di mana, supaya mereka pun rezekinya masih ada untuk berusaha untuk berjualan. Jadi kita minta kebijaksanaan kepala daerah yang mana ini memang tidak ada dasar hukumnya dalam pembangunan kios, ya wajar itu kita jangan lagi ada kiosnya, tapi jangan sampai itu merugikan bagi masyarakat di sini yang mana usahanya berjualan di kios ini. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin Matnor Ali dengan tegas menyatakan bila pembangunan kios ini merupakan penyimpangan penggunaan APBD. Karena anggaran yang seharusnya untuk pemeliharaan fasilitas umum berupa halte penumpang di lokasi Pasar Sentra Antasari, namun dibangunkan ke kios tersebut. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan, jika seandainya ada pembangunan di area tersebut, bukanlah merupakan kewenangan Dishub, tapi ranahnya Dinas Perdagangan Banjarmasin. Matnor Ali meminta bangunan kios itu harus dibongkar karena sopir angkot pun mengeluhkan keberadaan bangunan tersebut. Kami sudah berbicara dengan supir-supir, dengan adanya ruko yang ada bangunan yang ini, akhirnya penghasilan bubuhannya ini akan menjadi turun, bujur lah. Nah, turun lah. Iya. Turun karena bubuhan pian di sini nih kada kawa lewat, baundur ngalih. Ya kan? Jadi dengan adanya bangunan ini, semestinya plong lurus aja, kada ada bangunan ini sebenarnya untuk mempercantik, tapi ketika dibangun ini menjadi kumuh. Kalau masalah ini dikategorikan adalah salah satu fasilitas ya untuk terminal, Ulun betakun tadi, warung nang ini ada kada yang di pinggir itu? Ada jar. Ah, itu kan kada perlu di depan fasilitas. Karena bisa aja nukar di warung situ. Di kantin warung ini ada. Singkatnya dari Dewan apa langkah selanjutnya? Langkah kami itu sudah merekomendasi bahwa ini harus dibongkar.